Living in Prembol. Saro lang. Vincent. Omnia. Veritas. Fraternitas. Okay. Ano? Paway? Why? Dito lang eh. Unom na lang oh. Oh, 5 na lang yun eh. Tapos na, 5 na lang eh. Tubig. Tubig. Yeah. Oh. Sige, bawasan ta na, tulo na lang. 11 cm, tapos na yun. Sabihin mo yun ha. Tawaho lamang sa mo, Maker si Sis. Ay, tangin mas there. Eh, kilala. Sabay nakita mo naman si Sis. Halip kayo sa Kalamba. Oh, no. Tulo na lang. Kaya? Isabi mo yun ha. I born as an alpacaparo. Sige, sabihin to. I born as an alpacaparo. Ano kaya? Sige po, po. Doon na lang. Doon na lang, doon. Doon na lang. I live as an alpacaparo. Sabihin mo. I live as an alpacaparo. Last. Kaya? Kaya? Yan. Wala ka oh. Ano, okay na? Dito pa tayo, Master. Sige lang. I die as an alpacaparo. Ito lang po yan. Ano kaya na? Sabi mo na, bigyan ko na ito. Ano sabi ito? Ano, okay na? Yes. I die as an alpacaparo. I die as an alpacaparo. Okay na, okay. Ito, ta. Ito, ito, ito. Ano kaya?